Мин Константинов Андрей Васильевич диэммин массааһынан дьарыктаммытым 10 сыл буолла. 2006 эмчиттэр бүтүн Россия эмчиттэрин союһугар киирбитим Саха сиринээҕи салаатыгар. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, дьоҕус барыстаах дьон туһунан барыс биэриини саҕалыыбыт. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги илбийэн эмтиир бэйэ дьарыктаах Андрей Васильевич Константиновка кэллибит. Бүгүн кини бэйэтин бу кабинетыгар биһигини үөрэ көрсөр. Андрей Васильевич үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу мас илбийиинэн, ол эбэтэр массааһынан дьарыктаммытын номнуо уон сыл буолла. Дьэ хайдах бу эйгэҕэ киирдин? Историятын кэпсээн хаҕылыаххара. Дьэ мин отон бу бэйэм ветврач үөрэхтээхпин. Дойдубар үлэлээн бараммын кэнники бу сопхуос ыһыллыбытын кэннэ МВД систематыгар киирэ үлэлээбитим. Онтон пенсияҕа баран бараммын охрана үлэлээбитим. Онтон охрана үлэлиир дьоммун дьэ уон сылыннара өттүгэр бу охранаттан баран бу илбииннээн массаж кабинетарынан үлэлии сылдьабын. Дьэ бу эйгэ туга эйиигин ыҥырда диэххэ тоҕо чопчу бу дьарыгынан дьарыктанан аҕалаатыт? Отон бу ыҥырбыта диэн бэйэм онтон эдэр сылдьан тустуунан дьарыктанар этим. Онно сылдьаммын бу массаж туһатын билэн кинини оттон тутта этим. Онтон бу уон сылыннара өттүттэн хаҕалааммын элбэх курстарга сылдьан холобур массаж туохтарыгар курстарыгар уонна Чурапчатааҕы физкультурнай институт тугугар спортивнай массажка эмиэ үөрэммитим. Тили курдук киһи олоҕун устатын тухары үөрэнэр. Хаҥа үөрэх буолла. Миэхэ бу бэйэбэр чугас буолан бу маннык дьарыктана сылдьабын. Уон сыл анараа өттүтүгэр дьарыктанан саҕалаатаҕын диэбитте хайдах хаҕалаабыккыный ол хаҕана? Бу үөрэх бардын, онтон дьэ хайдах бастакы хардыылары? Бастакы хардыылар диэн оттон киһи мин бастаан Кытайга баран кэлбитим. Кытайга баран кэлэн баран дьэ онно бу холобур киһи бу массаж көмөтүнэн бэйэтигэр атын дьоҥҥо хайдах көмөлөһүөн сөбүн уонна саамай главное мин онтон ылбыт уруогум диэн холобур киһи стрессовай состояниеттан хайдах тахсары онно үөрэммитим. Инньэ гынан ис турук холобур киһи бу любой киһи этэ-хаана ордук бу быччыҥнара бу олоҕор көрсөр ыараханы стрессовай ситуацияны туохтан эмэ куттаммытын барытын илдьэ сылдьар. Ол иһин ону хайдах устарга именно ону таһаарарга бу билигин биһи эмчиттэр волонтердар холобур спецвоеннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарбытын, кинилэр дьиэ кэргэттэрин кытта үлэлэһэбит. Кинилэртэн бу эттэриттэн хааннарыттан бу стреһи таһаарарга бу мунньуллубут били элбэх ону босхолуурга бу туох состояниеттан таһаарарга онно үлэлээбит. Ол аата эн бу уратын диэн массаж бу эти-хааны илбиирэ буолбакка ис туругу ис туругу кытары үлэлэһии эмиэ оннук буолаа дии. Оннан холобур биһи сахалар буоларбыт быһыытынан бу биһиэхэ мин холобур өбүгэлэрбиттэн бэриллибит ити холобур киһи от-мас көмөтүнэн киһи тугун көннөрөргө, ыраастыырга оннук эмиэ үлэлэһэбин. Холобур, эмтээх отторунан дьарыктанан. Бу холобур кэпсиэххэ бу холобура да Бу холобура тиит мастан оҥоһуллубут кини туорааҕыттан оҥоһуллубут настойка. Бу тиит мас үрдээх былыр-былыргаттан бу өлбөт мэҥэ уута баар дииллэрэ бу тиит маспытыгар баар эбит. Тоҕо диэтэххэ бу тиит мас туорааҕар туох баар күүһүн бэйэтин киһиэхэ наадалаах бу именно киһи хаанын убатарга хааныгар баар тымырыгар тымырын иһигэр сүүрэр хаанын ыраастыырга холобур ити туох баар мунньуллубут солоҕу таһаарарга ыраастыырга ананаллар бу настойканы холобур туттабын. Бу маны арыы курдук биһэҕин да? Бу маны туох быһыытынан киһи аччык искэ чайная ложканнан дозированный иһэн хайыануллар. Сөп. Онто хайдах бу оҥоһуллары быһахала? Бу оҥоһуллара диэн боростуой бу тиит мас туораҕын таһаарбытын кэннэ, үүммүтүн кэннэ сразу буолбакка кинини тыал куус бу хатарбытын кэннэ улаата күһүҥҥү өттүгэр кыһын устата тииккэ бэйэтигэр үүнэн турар туорааҕы ылан бу холобур үчүгэй качестволаах водкаҕа 2 нэдиэлэ курдук хараҥа сиргэ ууран настойкалаан оҥороҕун оччоҕуна бэйэтэ бу үрдээх үчүгэйдик туох баар наадалаах иҥэмтиэтин тутар уонна главное сымалата суох буолар Тип туорааҕа диэн кытта тип туорааҕа онтон буоллаҕына бу элбэх үүнээйи холобур ити от мас тугун силистэрин тутта сатыыбын бу манна буоллаҕына эһи көрөҕөт холобур ньээм-ньээм от силиһин кини силиһин бу күһүн саас киһи хомуйан бу киһи хаанын ыраастыырга киһи быарын ыраастыырга бүөрүн чөлүгэр түһэрэргэ үрдээх үчүгэй туһалаах Ол мин буоллаҕына урут ити Кытайга ити барарбар Чинши тугунан бара сылдьыбытым. Онтон Тааттаҕа бара сылдьан ити Мандар Ууһук өссөн баран кини эппитэ холобур бу атын дойду тугун бааттарын иһин хайыр оннугар бу бэйэбит айылҕабыт бэйэбит оппут маспытын туһанар бу буолла наһаа да үчүгэй буолуо этэ тоҕо диэтэххэ киһи ханна олорор сирэ онно күүстээх туох буолар диэн ол иһин мин дьэ ити кини эппитин ылынаммын бу айылҕам дойдум туох биэрбит отторунан дьэ күн бүгүҥҥэ дылы холобур дьарыктанан ону эмчит быһыытынан эрэ буолбакка бу туохпар эмиэ туттабын этэргэ дылы бэйэм практикаба үлэлиир практика бар. Эбитти. Аха, ол аата биһиэхэ маннык от мас айылҕа биэрбитэ хаамай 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 туһалаах. Тоҕо диэтэххэ биһи айылҕаттан наһаа тэйээр гынныбыт. Дьиҥэр хаамай бу аһыыр аспыт, иһэр уубут барыта бу уонна үчүгэй хамсаныы киһи доруобуйатыгар үрдээх улахан. Киһи ис органнара, туоҕа туруга барыта барыта айылҕа биэрбитинэн тух аһаатаҕына айылҕа эмтээх буолар булаабыт да. Антон дьэ туоҕу хайыахха. Эн бу бэйэн наһача кабинеттаах эбиккин дии. Бу бэйэн туспа, илбиинэн бу дьарыктанар туспа хирдээххин. Дьэ бу маны хайдах хаһан оҥостон манна дьону принимайте булкунун учуйдахха. Мин бу бастаан хагалырбар кыдьык кабинет арыныы диэн хүндээх ыйытыытык турбута. Онно мин атын ити тэрилтэлэргэ игин арендалыыр этим. Ол буллааны бу кэнники бэйэҕит билэҕит арендаһын атыгыраан онтон дьэ бу 5 сыллааҕыттан хаҕалааммын дьэ бу бэйэм бу дьиэбэр үлэ хоту үлэлээммин хайаабытым ымбыдыга үлэлии сылдьыбытым онтон ветераммын онно туох биэрбиттэригэр дьэ бу хос ылан бу студия туохпор дьиэбэр бэйэм бу арынан үлэлиир курдук анаан бу именно үлэлииргэр диэн анаан бу. тэринэн хайаан олоробун. Аха, үчүгэй табыгастаах баайтык тэриммит эбит. Тэрийбит. Ону дьэ холобура бу манна хайдах дьоннору ыҥыраҕын, төһө маннык киһи кэлэрий, хайдах ыҥыраҕыный? Отон мин бу маннык рекламайын диэни улаханнык оҥорбоппун. Дьоннор, сылдьыбыт дьоннор бэйэ-бэйэлэриттэн истиһэн, били кэлэн результат иһин ыллахтарына бу маннык туһалыыр эбит, туһанар эбиппит диэтэхтэринэ дьоннорго кэпсээннэр оннук истиһэн кэлэллэр. Сөп, кырдьык отон уостан уоска диэбит курдук Оннонтон бу элбэхтик командировкаҕа дьабын холобур биһи бу эмчиттэр, волонтер эмчиттэр бу Бу сылтан хаҕалаан күүскэ үлэлээн эрэбит уонча улууска сырыттыбыт бэйэбит маннык кэрийэн аҕыс улууска кабинет арыйдыбыт мега диэн ити бу халайааччыбыт Семенова Вероника Николаевна уолун позывное мега диэн этэ. Онон бу именно бу СВО-ҕа кыттыылаахтарыгар кинилэр дьиэ кэргэттэригэр анааммыт бу ыраас тааһын, бу кинилэргэ көмөлөһөн бу ис туруктарын көннөрүүгэ, бу стресстарын таһаарыыга оннук күүскэ үлэлэһэ сылдьабыт. Манна Дьокуускай куоракка үс сиргэ арылынна кабинет, оннук кабинет. Оннук. Онно бу мега диэн ааттаах кабинет. Оннуттан бу мин бу холобур туох суо хаҕаланыаҕыттан хаҕалаан ити үлэбит хаҕаламмыта. Ол уоннаттан биһи этэргэ дылы бу СВО кыттыылаахтарын, кинилэр дьиэ кэргэттэрин, били этэргэ дылы бу манна бу кабинеппар да принимайдыыбын, атын туохтарга да тиийдэхпинэ, холобур элбэх хоту улуустарга десант тоҕорон барар диэппи холобур Верхоянскай улуус баһылыга ыҥырыытынан тиийэммит дэриэбинэлэри нэһилиэктэри кэрийэммит онно үлэлээбиппит онтон төрөөбүт Эбээн Бытантай улууһугар тиийэн эмиэ онно үлэлэһэн кэлбиппит оннук ыраах тиийэ сылдьыбыт эбит Оттон бу туохтарынан ити Кэбээйинэн иэн ырыттыбыт Аммаҕа бу чугас эркин улустарга эмиэ сылдьабыт. Эмиэ туһалыыгыт. Сөп. Онтон Андрей Васильевич, бу билигин этэр буоллахха ханнык массаж бу илбийии ньымалара даҕаны атын була спортивная, лимфодренажная, олох атын. Көрүҥнэрэ наһаа элбэх. Холобур дьэ массаж көрүҥэ элбэх мин буоллаҕына бастатан туран ити бу суолталааҕын өйдөөммүн киһини бу стресстэн таһаарыы курдук ньыманы туттабын. Холобур, киһи этигэр-хааныгар олорон хаалбыт даже бу кыра оҕолорго даҕаны оҕолорун аҕалан хайыыллаах холобур массажтаталлар. Били куттанан сүгүн хараҥаттан куттанар, хайыыр фобиялаах ин оҕолор баар буолаллар, туохтан эмит соһуйдахтарына, куттаннахтарына, улахан дьонун эмиэ же оннук холобур олохторо көрсүбүт элбэх туохтан эмэ хомойбуттара, кыыһырбыттара, тууйуллубуттара итини үчүгэйдик киһититтэн таһаардахха киһи чэпчиир бу үрдээх этэ-сиинэ хаттаан запускайданан үлэлээн барар. Ол иһин дьэ ити бу стресс таһаарар тугу обязательно кэллэхтэринэ киллэрэн ону туттабын. Сөп. Онно да спортивнай баҕалаатаҕын дии. Спортивнай туохха баран, Чурапчыга баран үөрэммитим онно спортсменнары эмиэ массажтаан бэйэм спортсмен буоларын быһыытынан эмиэ тоҕо диэтэххэ бу киһи күүрүүтэ быччыҥ сылайыыта определенный этэргэ дылы массаж көмөтүнэн чөлүгэр түһэр ити олох атын атын ньымалар атын атын ньымалар оннотон ити хас норуот баар ол курдук тус-туһунан бары бэйэлэрэ этэргэ дылы ньымалаахтар. Ол иһин буолла бу биһи сахалар эмиэ били этэргэ дылы өбүгэлэрбититтэн кэлбит бу илбииһиттэр диэн урут бааллар этэ. Ол иһин кинилэр эмиэ туспа бу киһи ис туругун, Көннөрөргө бу эттэри хааннарыгар баар хам тутуулары төлөрүтэргэ туттар үрдээх элбэх ньымалардаахтар. Оны эмиэ ити киһи онтон олоҕун устата үөрэнэр. Ол иһин буоллаҕына бу үрдээх элбэх бу аҕыйах кэмҥэ бу үлэлээбит 10 сылбар почти бу устатын тухары күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы холобур импиир эмиэ туох эмит хаҥа баар буоллаҕына үөрэнэ сылдьабын. Мин холобур конгресска бара сылдьан быйыл туохха балаҕан ыйыгар конгресс буолбута эмчиттэр Россиятааҕы онно бара сылдьаммын Вьетнам эмчиттэрин кытта алтыһан кинилэр центрдарыгар сылдьан бу киһи сырайыгар баар точкаларынан атын ханна да хайаабакка эрэ активнай зоналарынан онно үлэлээн киһи доруобуйатын көннөрөргө бу ис туругун тупсарарга ол тугар эмиэ үөрэнэн курс баран кэллим. Кыдьык араас-араас бааллар. Киһи илиитигэр эмиэ бу туга барыта баар дииллэр дии. Киһи илиитин илиитин ытыһар тарбахтарыгар, атахтарын тилэҕэр тарбахтарыгар, киһи кулгааҕар, киһи уопсайынан үрдээх элбэх тугу бу кытайдар 5000 5 үйэ 5000 сыл устата муспут баай опыттаахтар. Ол иһин мин ити Кытайга үстэ баран кэллим. Ол тухары массажистары кэрийэ сылдьан кинилэр ньымаларын билээри бэйэм холобур переводчик нөҥүө киирэн ыйыталаһан бэйэм киирэн итинник интэриэһиргээммин оннук сылдьыталаатым. Ити көрөөччүлэргэ олус үчүгэй сүбэ холобура элбэҕи араас туоҕу ылан бэйэн туспа ураты ньымаҕын даҕаны хайыаххын таарыаххын сөп курдук буоллаҕа сөп курдук буолара. Билигин буоллаҕына холобур бу киһи ханнылара ханныларын быччыҥнара күүрдэҕинэ киһи холобур төбөтүн хаанын эргиирэ кэһиллэр. Эп элбэх давление тахсара, ити туох баар инсульт, инфаркт буолара бу киһи быччыҥнарын дьайыытыттан. Холобур киһи быччыҥар элбэх баайы хам тутуулар, туохтар баар буоллахтарына кинини вовремя расслабить гымматаххына киһи улахан даже инсультка тиэрдиэн сөп. Тоҕо диэтэххэ бу быччыҥ күүрүүтэ диэн үрдээх туох буолар мин буола холобур бу массажтыырбар илиим иминэн күүрбүт быччыҥнары булаан итиннэ хам тутууларын төлөрүтээм диэбит курдук хайыбын илбийэн төлөрүтэбин бу маннык киһи баттаан холобур ыарыылаах туох миэстэлэрин булаан бу холобур бу күүрбүт онтугатын дьэ бу хайааммын ыытан бу специально бу мин тутарбар кырабаайтык таарыйар курдукпун но самом деле үрдээх киниэхэ ыарыылаах тоҕо диэтэххинэ бу ис иһигэр бу күүрэн хаалбыт туохтара дьэ тахсарыгар бу холобур манна үрдээх ыарыылаахтык бу хайыр бу һымнаҕас бу быччыҥнарынан күүрбүт туга тахсан барар. Оннук. Лимфоузелларынан иин буолуо дии. Бу холобур быччыҥнар кинилэр иҥиир ити сүһүөхтэри тутар связкалар иннэр ди бары бу хайыллар. Ол иһин де буну үрдээх туохтук. Андрей Васильевич, оттон бу клиент туһунан кэпсиир буоллахха, туох ыарыылаах, туох туох туохтаах кэллэй? Кини буоллаҕына хам күүрбүт, хам туттарбыт, холобур илиилэрэ утуйар диир. Ол аата буоллаҕына холобур киһи били напряжение элбэх быччыҥнара күүрээн хам тутуу уонна бу давление түһэригэр тахсарыгар эмиэ үрдээх оруоллаах буолар. Ол иһин бу ис туругун көннөрө массажтата кэллэ. Ону быһа холоон төһө клиеннааххыный диэххэ бу ыйга бүтэр нэдиэлэҕэ дьоннук ахтахха. Араас буолар. Би холобур выезд бириэмэтигэр үрдээх элбэх буолар. А так бу туох кэммэр күҥҥэ үс-түөрт киһини ылан массажтыыбыт. Оннук буолар. Илиин иминэн барытын туохтуурун да. Онтон дьэ холобура ол аата хаҥа хаҕалааччыларга бу эйгэҕэ киирээри маннык интэриэстээх дьоҥҥо тугу сүбэлиэн этэй оччоҕуна? Отон киһиэхэ самое главное баҕа наада. Баҕалаах киһи этэргэ дылы хайдах баҕара үөрэниэн сөп, били этэргэ дылы билигин элбэх бу үөрэтэр курстар да бааллар. Бу билигин сокуон уларыйан билигин бу тугуна массаж өҥөтүнэн медицинскэй туохтаах дьоннорго көҥүл биэрэн эрэллэр. Ол иһин эмиэ медицинскэй үөрэх эмиэ ирдэнэн эрэр. Ол оннук. Оччоно медицинскэй үөрэхтээх ирдэнэр буолла да? Оннук ирдэнэр эрэллэр бу туохтан хагалаан. А так боростуой туох массаж или этэргэ дылы оздоровительный диэн аатырар. Ону баһылаан хаалыахха сөп да? Антон туохтан хайыахха сөп били этэргэ дылы курстарга иһин үөрэнэн хагалыахтарын сөп буолла дии. Аны уонна онтон элбэх киһи билигин холобур пенсияйын тахсан баран самозанятость курдук дьарыктаныан сөп. Тоҕо диэтэххэ бу билигин ИП-ин тэринэн хайыр буоллахха үрдээх элбэх сүүрүүлээх-көтүүлээх буолар. Били этэргэ дылы налога да улахан туох иһин буолар. Оннук. Мин буоллаҕына бу холобур туохтарга Конфедерация селителей онно биһиэхэ специальное свидетельство биэрэллэр. Бу көҥүл курдук кинилэр туохтарынан үлэлээн бу холобур биһи хуох эмтээһин диэн буолбатах биһи оздоровительнай туох оҥоробут диэн. Так таковой билигин ити хокуонунан эмтиир диэн көҥүллэммэт. Оннук. Онон биһи туох услугатын оҥоробут. Холобур, киһини бу этэргэ дылы чөлүгэр түһэрэр, оздоровительнай туохтары оҥортубут. Дьэ, билигин биһиги клиены кытары кэпсэтиэхпит бу Андрей Васильевичка билигин массажтанан бүттэ яхта үтүө күнүнэн баһаста бэҕэтин билиһиннэри Үтүө күнүнэн мин Контуров Егор Егорович диэммин Де Егор Егорович бу Андрей Васильевичка сылдьыбытын төһө ыраатта Туонча сыл буолла кинини Ээ, охрана үлэлиһидден кини кинчиге үлэлиирин донну билсибиппит. Онтон ыла билсэбит. Тону постоянно илдим. Абыраллаах. Ну, конечно, абыраллаах буолла. Туора проблема буолла да киниэхэ үүрэн кэлэр. Сиһин быһыннаҕына айгын. Биирдэ иһин быстан баран хастайым чикка сылдьан бараммын Андрея кэлэммин үчүгэй буолбутум. Сөп. Ол кыһалчаны туох кыһалҕалаах кэлээччини диэн эттэххэ хобура сиһин диэтиин. Сиһин быстар, оннотон туох хараҕым давлениелаах. Оннотон хаастаахы туох элбэх ба. Ону кэлэн үҥсэргээтэх Андрей. Үчүгэй баатык илбийэн. Массажтанан бир онтон киһи олох чэпчиир. Хаандыырын хөбүлүүбүн аабыйат. Андрей Васильевич, оттон бу илбийии диэн сүрүн үлэҥ буолар буллаа дии. Онно ол таһынан бэйэн эмиэ олус элбэх интэриэстээхин дьарыктардааххын. Ол туһунан дьэ кэпсиэххэ эрэ кыратык. Мин хасыда аайы хаамабын. Уонна сорох күн этэргэ дылы тымныы ууга киирэн тахсарбын сөбүлүүбүн. Бу тымныы киһиэхэ эмиэ хайдах дьайарын ону эмиэ үөрэтэ таарыйа итинник дьарыктанабын. Аны туран оттон киһи хоббита дьарыга диэн элбэх буолла. Мин охрана олороммун хаамай сөбүлээн хайаабыт тугум диэн бу холобур хоһоон уруйаан били этэргэ дылы бириэмэ элбэх таах олоруохтааҕар араас олохпор көрсүбүт туохтарбын кэпсээннэри хуруйталаан оннук дьарыктана сылдьыбытым бу билигин туохха үлэлии буолан бириэмэ тиийбэт курдук онно а так айылҕаҕа сылдьарбын сөбүлүүбүн бултуурбун балыктыырбын оннук онтон этэргэ дылы саамай оттон. Киһи этэргэ дылы бэйэтэ үлэлээх туохтаах буоллаҕына ол буолуо дьол диэн. Оннук. Дьэ уонна Андрей Васильевич түмүккэ бу көрөөччүлэрбитигэр туга диэн этэй? Онтон көрөөччүлэргэ мин баҕарыам этэ доруобуйаны кытаатаҥҥыт киһи бэйэтин көрүнэ сөпкө ууну иһэ сөптөөх аһылыгы аһыы уонна хамсана сылдьыахтаах. Онтон бу массаж диэн сүрдээх абыраллаах туох холобур киһи күүрүүтэ туга таҕыстаҕына ону бириэмэттэн бириэмэтигэр кэлэн профилактика курдук массажтаныахтарын наада, стресстарын таһаарыахтарын наада. Ону сылга хаста диэн буолбатах киһи этэргэ дылы чувствуйдаан хам туттарыы баар диэтэҕинэ хаһан баҕара кэлэн массажтанаан хайыахтарын оннук. Ээ, Андрей Васильевич улахан махтал буоллун. Бу абыраллаах, тухалаах дьыалан өссө кэҥээн, элбэх клиеннэр кэлэн абыранан бардыннар. Манан биһиги бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Күндү көрөөччүлэр, барыс биэриини көрүн барыстаах буолун, көрсүөххэ диэри.